Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvngnvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 2 tut 23 ciq kèní 28 ciq vdòng taqkèní íe. Nvrni taq Yesu nø zòngyv̀n wà dvhø̀hø̀ léshì vdu ke ang coqcv́nrì nø dì sórí zòngshí rvtnv̄me. Wekvt Pariserií ang svng kò nvrni taq wàlv́m dvrá mvvl we angmaqí pà wálv́m wàò we ma a lò we. Wervt Yesuí angmaq svng Dawi nvng angó tiqdø vl rì nø svríshì lúngì nø zǿmdv̀ng lv̀ngí angí wa yv̀ngà we dvrá mèrø dv́rnøng ma. Abiata shvrúngshú vgō wáshì dvgvp Dawi nø gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú pèí wa mvíni kagǿ gø v́mlv́m dvrá mvvl we dvtv̀n cìdòng welòng á mò nø ang mèpvng cv̀nrì kaq gø zi yv̀ngà. Vsvng nø nvrni dvpvt wa yv̀ngà we mví, nvrni le nø vsvng dvpvt wa yv̀ngà we íe. Wervt nø vsvng angcè pè ngà nø nvrni angkv̀ng pè gø ǿngàe a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Kàng Yesu nø mòngkà dvshvngò we taq vmíng nvng vzaqshì we nøt taqkèní døngdøng mvnmvn shvngøt sháò rvt ang mèpvng cv̀nrì vl yv̀ngì. Werì taqkèní Pariserì mòngkà shvràrìò coqcv́nrì gø vbá vdu we wa lòng shá lúnshìe. Vdè vl we zìdv̀ng vjújéjúrì svng vzip vyúm rà dvgvp Kàng Yesu svng ngv̀nshà dø dvdutnò nø mvrà shvrí yv̀ngà. Màshúm màyo shúmnøt vl lòng kvt nø døngman lòng nvng mvrézà nøtrì vmv́ng sháò we. Yøp mvlúnshì we nvng v́m aq màshvla dø í nø vdè taq shaqcv̀mlv́m vhúmshì vdu we v̄le. Lvmala Kàng Yesuò shvngøt dvtú kà svng vtòshì nø shv̀ngkà shvlá svng muqhúm dvshvng dvzaqshì we dvzá pèlà bø̀n daq we ínìgø Pariserì nø welòng lúnkv́ng svng zúmà yv̀ngà. Nøngmaq gǿrvm nø dvgá svngrìò ang jur we jejúrì svng nònggùn lùshì sháì we nøt mvcø̀n gv̀lshàí wvng nø nònggùn zi mvyønge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Pàgv́m mø̀ng we ngà svng a ngì èshònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlø̀mrà mvvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng døng taq shvng nø shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv́m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà gvray shvng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvdv́ng kømkøm shø̀ng nø tøp rvngà vle ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nà nvng wa cv̀n lvp ye kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè vnà ó mvrdvng køngkøp shø̀ng nø tø̀ng rvngà vle ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa svlvp ye. Kayv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kayv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Rvtø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni døngku lvmàng tìyø̄ taq nø motorcycle svng vjú vl dø shvdiq vyáshì nø lv́nglv́m dang dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq motorcycle nø nøngmaq tuq mvyǿì yv́ng dí mvyǿì yv́ng svng mvjòr we mvvl tiqdvshaqí tuq lúne dí lúne. Inìgø motorcycle svng vdú vna lv́ngshì yv́ng kèní vsvngshì we dvláshì we tiqlvng màlé dø̀nbung we íe. Motorcycle nø gvyaqshìvm kvt tvlelv́m svbeya vl nìgø nøngmaqò gønshaq nø vrá dìkvt wv̄n mvlúnshì we í rvt motorcycle gut we taq gvzà ni vyáshì rà ìe. Motorcycle gutshì we taq wv̀r tiqpaqí wa gut nø púng kàshø̀n we wv̀r tiqpaqí lèga shvri we wáshì lòng nø nèwv̄mshì taqsórí kv́ngshì pa í rvt vtøplv́m angpv̀npv̀n bǿnsháòe. Bvttut vyáshìlv́m tiq lòng gø íe. Vrá nø nø vrù taqsórí motorcycle kv́ngshì lòng gø gvzà ni svre dvké we íe. Vyáshì rà ìe. Vdè nø vdè vtøp sháò padø tiqdá vsvng kaq svng gø vtøp dvlá sháòe. Wervt angdè tiq góng svng kupgashì ku motor kvng we taq gø juq dvchvt dvchvtshì nø cycle kvng we taq gø shvlá wàcè cycle vmo svng moshì ràe. Vrá nø vsvng mvme luq yv́ng cycle shvyø̄ nø kv́ng we bvttut mvwàlv́m rvt gø vyáshì ràe. Akvt dø vyáshì lòng nø angdè góng svng kupgashì padø angdè shvnvng tiqdá vsvng rì kaq svng gø kupgar vpǿshì lòng bv̀nchvt shìwvt svng dvcv́mshì lòng gø íe. Wervt motorcycle svng kv́ngshì dvgvp vzv̀ng kaq mèpvng kaq vgwé vbv̀ng shvlá wacè yv̀ng nø vyáshì taqsórí gut rà we íe. Vrá nø angdè shvnvng gǿ nvng kàdvmv̀n we mvkún mvme táshì dø poqshì lòng gø vyáshì rà we íe. Cycle zúnshì we taq vní gǿ mvdv̀m mèzúnshì lòng nø nøngmaq kupgar shàì we taq shvlá vtvng íe. Vrá nø motorcycle tvrà mè mvdv̀m taqø motorcycle kv́ngshì we tiq gǿí cv̀nlv́m dvrá rì vl padø cv́nshì lòng nø nøngmaq dvpvt gvzà ni vchvk we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq motorcycle svng gutnì we taq rvtø̀ vrv̀m shvdiq vyáshì nø lv̀ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Lvmne mvyø̄ rv́ngtùng lv̀ngcha vrv̀m taq vnvm wvttø̀ng nvng shø̀ngshì angpv̀npø̀ng ìshøt zø̀ng mòng nøngmaqò bvdau mòng íe. Rvtø̀ lv̀ngcha vrv̀m taq kv̀n yùng mvdoq mòng shvngà dv̀nzø̀ng nø vnvm vtvng mòng gvray gv̀npaq ìshøt pø̀ng nøngmaq mòng íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mòng nø tashá ìnìngø̀r ràìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we í vlǿmshì nø dvng vlim we í shvdøng nøngmaq mvng íe. Gvray í dègø ayv́ngshà nøngmaq mvng nø pàshá ínìngø ràe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dvng vlim we í shvdøng nøngmaq mvng íe. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø̄ kèní pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbø̄ vmcel téwa lú nò nø kø̀nì móngdànrì kaq svng shvlē lú nò we móngdànrì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànchøng 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq kø̀nì móngdànrì kaq vmcel dànchøng 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànchøng 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànchøng 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànchøng 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànchøng 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànchøng 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshat taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànchøng 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànchøng 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànchøng 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mìe. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Pvlacè nemvn we rvtø̀